Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorír. Onorar muúntun aijja part 3 loiyóre házir óiyi. Part 1, part 2, inor mazé hás gorí zetará smart card loi ar smart card sára UN or website ottún apply goijjé dé asé, zibá phone nombor diyé dé asé, ibár mazé call maror, ham noór, tuñí gorí saibá dé kiyólla, ehónor time ibár mazé scammer ore thiañ duwa, thiañ donottú aró tuáñr gún tuñí nize kucíc gorí aró goillé aró faida beci. Endilla Ruáingga ókkolore dei no faredde time ot uddá, eçé hudún maincé scam goredde asé, uggúa báiyottún hudún thiañ há félai de asé, añí personally manúic ibáre message di, manúic ibáye thiañ hín de félaibo hoiyé. Te zodi ke añár video ibá fai baade tuñí thiañ ín no do hoilé tuáñr voice, tuáñr recording ziín tuñí manúic ibáre hoiyé de asé ín, ar tuáñr bank nombor zibá UNHCR or account loiyóre thácen gó kúille de asé, e thácen gó mazé nam asé de ín bekkúlun añí openly eçé dahái diyum maincóre, tuñí sótta de thiañ hín de félaiyó. Ar topic óilde aijjar ibár mazé onoráre endilla scammer ottún onorá basi táiba, thiañ honi gorí diya no forer, tuáñr gún tuñí goríba de, no buzór en hoilé tuñí aró comment gorí faribá, añár nombor asé, onorá Facebook, TikTok, YouTube, fottí zagar mazé añár nombor asé, héntun onorá personally añáre message diyaibá, call no maribá ek nomborot. Message ekkán diyó hoilé añáttun reply goitté onoráre deri ór en hoiléyo, añí hámaká de reply gorí zai, ekká gorí deri óileyo, tuáñre sóiyi torika keéngorí goríba, íinoré añí dahái dim. Toi ibár mazé onoráre dahái dim, zodi ke tuñí ín cúndor gorí buijjó en hoilé tuáñttún honikor modot no laibo, zodi ke tuñí ABC r hóruf ín sinó, phone nombor lekí zano, tuáñr nambar lekí zano, eddur óile tuáñlla kafi. Foila sátot onorá Play Store or mazé aibá, Play Store ot aái baade iyar mazé search bar mazé onorá iyar mazé eggúa application or nam lekíba, DOCS. E Docs ibá eggúa siba maribá, sibi baade iyántun onorá ottún eggúa dekíba eçé ibár bútore tinnán giya dóla dóla dak, onorá iyán monot gorí rakíba. Ín añí beci cúndor gorí onoráre buzái dim, hás gorí zetará no buzedde asé ítaralla wapes video ibá añáttun bana foredde. Toi eçé ekká gorí nise zailé onorá iyár mazé dak endilla diyan ola dekíba, ei ibáre install goríba, ibá añár héçe deri ór install goijjé, update mager. Te edduror mazé tuñí back zaiba goi. Back zaiyóre tuñí añár video ibá hontú sór añí hoi no fari, tuáñttún YouTube or mazé za foribó. YouTube or search bar iyanor mazé zaiyóre e nam iyan lekíba, añí onoráre lekí dahái. Eçé automatic aái zaiboi. E nam iyan maille mottora onorár héçe endilla gorí añár channel ibá dahá zaiboi. Eçé channel or mazé golire onorá iyar mazé view channel hoiyóre ekkán leká dekíba. Ín onorá eçé cúndor gorí iyar mazé dekíba, tuáñr añár phone ibá ehón fatari goijjé de tolla onorá cúndor gorí no for. Iyala eçé onorá giyó en hoilé iyar mazé home baade videos asé. Video ibá sipó en hoilé eçé añí ziín age video tulí de asé ín aibó, ebbe last ottún ziín video tulí de asé ín. Eçé onorá video duwá baade iyar mazé saiba. Eçé onorá dekón na part 2, part 1. E part 1 zibá asé, ibá óilde zetará smart card loiyóre goijjé de asé ítaralla. Ar part 2 zibá asé, ibá óilde zetará smart card sára UN or website or mazé 2021, 22, 20 inor mazé apply goijjé de, ítaralla. Toi iyá tuáñttún leká hín lager keéngorí ba, video ibá mazé ibá maribá, mesalot tuáñttún iyán lager en hoilé. Eçé ekká gorí ad solibo. Endilla gorí onorá video ibá stop diba. Eçé onoráre hono ar video saá zouk endilla hoiyóre giya gorí dina, tuñí video stop diri faribá. Ziyán tuáñr main focus asé, iyán eçé añí ziín daháidde asé, ín onorá giya goríba. Iyán mazé more ziyán asé, iyán mazé siba maribá. Siba maribá de, amotto see more arekkán dekíba, video ibá tole. Añí hoçé hoçé sibir onorá saiyó. Iyá see more iyán sipó en hoilé, eçé ziín leká ókkol tuáñttú lagedde asé, ín añí eçé diyé agelota. Kiyólla añí ezzon ezzon maincóre direng hoilé asé, eçé beci maincé message ókkol de, etolla onorá gún onorá goríba, eçé honókkan tension sára, ín hono eéñte mon zokká endilla ham no, ín UN or torfóttu no de, endilla zanai di de onorá, añí yar agor video to hoiyé de asé. Yala eçé ki goríba hoilé, iyar mazé onorá endilla gorí select goríba, óile sibi dóriba sat, ki gorí mane 2 second anit. Iyar mazé ottún ekkán leká dekón né, select all, iyán tuáñr héçe ikkáttún aile fare, leká iyánor mazé siba mariba, tuáñr héçe ziyán táiye híyan. Iyá select all iyán sipibar zedún leká ókkol asé iín copy ói giyé. Eçé nisor iín onorá dak, lamba ziyán daira asé eçé dekón né, dairar nisor gún no lagibó, iínoré tuñí haçi de félai faribá endilla gorí. Ok, yala eddúror mazé óiye, Yián mazé onora copy héen gorí ekkán leká uiththé de, yián mazé siba mariba. Siba mari baade tuñí bos video ibáttun neeli zai faribá. Yián neeli zaiyóre zibá uggúa ehón añára application download goijjí de asé, Docs, ibá mazé zaiyum. Yián onora kúille engole endilla goi dehá zaibo, onora yián mazé nise aile uggúa plus dekíba, plus ibá mazé siba mariba. Ibá siba mari baade yián mazé new Docs file asé de, yiánot sibiba. Yiánot sibor engole endilla ekká de háli page kúlibo, ere honó leká no tákibo. Page yián mazé siba maijjibar, ere onora só, yián mazé ekkuare leká bekkún nai goi de. Toi ere honó tuáñttun uggúa ekkán ekkán sira gori gori leká no foré, zedún leká héçe di de asé, hín bekkún ere tuñí uggúa tipor zoriya bekkún liyani faijjó. Yala tuñí edit keéngori goríba, yiánoré saiba. Foila sáte onora ere yián ekkán ziyán gonzeng asé, yián óilde request for update on registration case. Yiánoré tuáñttun bodda gorí cúndor goittó mone goré hoilé endilla gorí select goríba foila sáte. Yián ere select óiye, yián mazé nise uggúa onora B dekíba. Ei B ibár mazé siba mariba. Siba maijjó hoilé leká ibá bodda ói zaibo, ar tolottún tuáñttun dair maitto mone goré hoilé yián mazé U nise ekkán dak asé de, ei U ibár mazé siba mariba. Uore dak fori giyé dekón né, endilla gorí asé, tuñí aró cúndor gorí edit gorí faribá. Ar ere yián mazé ziyán lamba dak ekká de asé, inoré haçi félaiba. Haçi baade zendilla tuáñr nam asé, namman yiántun lekí diba. Namman lekí di baade yiántun tuñí 2021 mazé apply goijjó, 20t apply goijjó, engole ibáre 22 ibáre 20 banai diba, noóile 21 banai diba. Banai di baade yiántun tuáñr reference number zibá asé, ibá yiántun ammotto diba, yián mazé yó di faribá. Ere access asé de, yián mazé tuáñr reference number iín haçi félai baade iín fottikkán haça zaibo, onora dekón né. Tuáñttun ziyán haça forer híyan mazé zaiyóre kuittá maille óile iín dase iye haçi zaibo ya. Kintu añí haçi de onora dekór. Te endilla gorí tuñí tuáñr reference number yiáñto diba, yián mazé diba. Di baade ere nise ziín leká asé, iín onora kessú no goríba. Tuáñr hálot zodi oinno dhoilla ór, tuñí lekí zano hoilé tuñí ar AI re zodi ke prompt di zano hoilé tuáñr habos aró beci asan gorí lekí dibo. Toi endilla gorí banaiba, banai baade yián mazé ere nise aiba. Nise ai baade yián mazé ziín "My details are as follows" zián asé leká yián só ekkuare ziín ere tuáñr detail ókkol diba de asé, iín bekkún loiba, loi baade yián mazé B zibá asé, ibár mazé aiba. Ai baade iínoré ódde hala gorí diba. Yá eddúror mazé óiye, ar tuáñttun ere honókkan point highlight gorá forer. Mesalot tuáñr reference number gua cúndor gorí mani tará sóke sailé motto deké fán gorí diya forer hoilé, mesalot iín añí ende lombor fudún di, yá iínoré select goríba, sibi dóriba age, sibi dóri baade endilla gorí taniba ekka ekka. Tana than goillé mottor iín automatic baccí ói zaiboi. Te ere yián mazé onora arekkán giya dekón niya, holomor dór mikká, yiánoré sibiba, sibilé mottor yián mazé ere highlight dibolla rong fudún asé. Te onora oloidda rong yián diba, dilé mottor tuáñr reference number zibá asé ibár mazé highlight gorí giyé dekón niya, endilla gorí ore asé, tuáñr habosoré aró tuñí professional gorí banai faribá. Ar photo add gorá forer faribá tuñí asan torika loi. Te ere photo toto honó dibar eddur zorur no. Te ebbe nisottún aiyóre tuáñr namman ammotto diba, di baade yián mazé right uggúa asé de, ibár mazé siban diba. Siban diyó hoilé tuáñr file or nam ere sample hoiyóre di, añí yar age ekkán lekílam, yián sample 2 di. Endilla gorí di, yián óilde tuáñr file or uottún ekkán nam tákibo de, e yián. Endilla gorí okay diba. Okay diyó, toi baade yala eddúror mazé tuáñr file ibá ready óiye, yala tuñí back zaiba goi. Sample 2 dekón niya, ibá sample ibá, yar age añí goijjílam de, yián sample 2 ehón goijjí de yián. Yá, yiánoré tuáñttún email or mazé loi za forer hoilé, ere bout dhoilla option asé, añí onoráre asan no dahái di. Yián mazé hoilé tuñí ekka gorí engori sibi dóriba 2 second anit, sibi dórile mottor ere hodún option kúli aibo. Yián mazé send a copy hoiyóre ekkán option dekíba, yián mazé siba mariba. Yián mazé siba mari tuáñttún ere ziín hodún unit asé de format a, e format iín ziín lage, iín or mazé select gorí diba, hás gorí añí PDF or mazé diba beci sá. Te yá PDF ot diyó, di baade yián mazé okay ziyán asé yá, e yián or mazé siban diba. Yián siban dóren gorí automatic añár héçe asé agelóta WhatsApp select goijjá de tolla, noóile tuáñr héçe option magit fare, honnúa loi kúlibo endilla. Te añí yá WhatsApp mazé dibar, WhatsApp mazé kúille yá héçe tuáñttún zar héçe dite mone hoó, héçe mark dóren gorí asé automatic select gorí fariba. Yala mesalot tuáñr uggúa nizor WhatsApp or mazé diba, tuáñr WhatsApp or mazé. Kiyólla tuáñr habos ekkán ar zonoré kiyólla diba, yala diyóre yíanottún next ziyán asé yían sibi diba. Yían sibi dóre hoilé ziyán ekkán ehón añára uçé edit goijjí de file dekón né onora, yían mazé de sample two ódde de uiththé asé. Te yíanoré tuñí send gorí diba. Send goijjíbar yían mazé yían uiththé, yíanoré yá tuáñttún email or mazé foóñsa forer, keéngorí foóñsaiba, sibi dóriba de, sibi dóriba de WhatsApp or uore kunot tinnúa kúra asé de, inor mazé sibiyóre yían mazé share diba. Tuñí ki WhatsApp asé, business or mazé ar dhoilla hola, te yían sibi dóriba, share tuñí ze honó mikká share tuaiba diri sibi dóriba de, yían diba. Diba de onora ere nise yá email dekiba, Gmail ibar mazé goliba. Gmail or mazé ailé mottor, file ibár ziyán ekkán nam accíl yían bodoli zagói yá. Todo de mogor ibá tuáñr file ibá. Ehón zibá sample two ainnílan de asé ibá. Ottún tuáñr email automatic uiththá tákibo, nisottún UNHCR or zibá registration or unit email asé, ibá yían mazé diba. Yían mazé diba email ki ki onora só. Email óilde ibá onora monot gorí rakíba. Diba de yíanottún ziyán ekkán send asé, yían sibi dóren goilé mottor tuáñr ehón ekkán ziyán tuñí file banaiyó de asé, yían ítarar email or mazé foóñsibói goi. Eddúr onora bekkúne buijjó buli acá gorír. Ar añár video onorattún fosón lagiyé goilé añáre follow, subscribe goríba. Beci sá maincé video saá, sai bade de asé like ó no de, subscribe ó no goré. Mogor añí eçé ziín onorare daháidde asé, iín tuñí honó mikká tuai no faiba. Muúntun zaiyóre ódde aníbo maincé kiyólla. Iín loiyóre beci sá maincé endilla thiañ foicá hama de asé. Toi onora ehón ziín añí torika dahái diyé de asé, bana email yían buli no, ze honó leká ókkol, ze honó file ókkol tuñí asán torika loiyóre, eçé honó thiañ diya no foribó, file hín Google Docs estemal goróren goilé. Te onora file share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.